Maiko maricha, aro etu kuti kuti, aro. So guys, etia kekra thuri na olop pakai na khabo. Guru, olop jai bira, ami ekla khabo na khushi kuri. Guys, ma, we are. Aji bi ekta video loina ahise. Aji toh hoile sadi moi jun nodi ke kekra khan thuribole jai ase. Toh olop update kurina olop dikhai dibo moi jun kina berai ase, kina thuribo. Toh kekra mas sas bi pabo na nai jai sabo nodi ke. Toh ekilok te milai kena thuribo. Toh sai thakibi, kun bi skip nakurina last tak sai thakibi, last tak sabi. Aro notun manu khan sai ase koile subscribe kuri dibi aro moi ke support kura narukhibi koina apni khan ke etu janai di ase. Sai thakibi toh. So guys, toh moi la sadi rukhi ase. Toh moi la sadi ahina ekilok jabo. Toh sai thakibi. Toh finally moi la sadi ahise. Hey, hi bro. Apni light loise nai? Light pura back te ase. Oh, toh moi la sadi ahina ase. Toh moi jun ta jai ase. Toh sai thakibi. Moi jun nodi pahunchi na update kuri dibo. Toh sai thakibi. Toh guys, etia jai na rasta ke rest kurina ase. Mami toh nohoi rasta toh. Toh etia nodi pahunchibole time hoise. Toh moi jun etia rest kurina, olop rest kuri ase. Etia bishi bishi 5 minute nisina berabole ase. Toh sai thakibi. Sabi ekdam underground nisina berai ase. Ola kekra bi. Toh sai thakibi, nodi pahunchi na ase, toh upor phale jabo thuribole. So guys, etia ekta paise. Maga hai, maga. Maga hai. Maga hai. So, sai thakibi de, upai nai. Pani biji ase, ekta hat pa phone, ekta hat pa torch light, hoile bi apni khan ke olop dikhai dibo, hoina. Guys, aro ekta thurise. Etu, sabi, ekdam kala, kona kala bi. Etu. Aro ekta paise, aro ekta aro paise. So guys, etu ase aro. So, apni khan bi enaka rati ke berai na aram ba thuri na khabi. Awai, awai, awai. Thik pa kam hoise de. Ekta thuri na narakhi na aro thura ba. Sati toh polai ase age. Aro dangor pai hai. Dangor paise. Dangor ekta paise. Chokwa. Dangor pai hai. Sabi. Aru tahan la king pai na ase yate. Chokwa. Ya. Gusi jai ase ko, guys, apni khan ba sai thaka ba, oh. Ya. So guys, maiki ba call kurise de, rukhibi de. I know. So guys, etia moi jun thik pa bi thura bi thurise. Khabole saman toh hoile bi etia aru olop thuribole ase. To, aya, duk payo. Tao bi ase, torch light bi ase, phone bi ase, kekra bi thuribo lage. Aya, aya, aya. Aya, aya. Aya, aya. Aya, aya, aya. Aya. Ami pa, ila, ami light marila. Thik pra moi thuro. Moi ina thuro. Lobi na, ina lo, ami moi bi. Do aru ekta thurise. Maikar eso na. Wai guli phal thao. Hoile bi giri jai ro. Laudi, hat te kekra ase. Oh, kiman thurise koi? Ta paise, guys. Hai. Oh. Aru ekta, hai. Upai nai, hai, hai. I know. Aya, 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 aya. Kamuru sai thakibo, taike kamuru. Ma, wi, aya, aya. Aya, aya. Lau re. Bap re. Thik pa kam hoise re. Etu bacha lobo na nai? Ei, charibi tu. Ei, ene lo, ene lo. Next time ate me. Khawole hoisilo. Bishi kam hoise re. Tinta chara kekra ba hoile bi upai nai. Kile koile pathor ni bitor bitor lage bi hat ghusai na thura ba aru ekta ase. Pai nai de, ena tuk pa berai ase. Next time to cameraman ekta loi jao, bhal para dikhabole. Iman tuk para dikhai ase, viewers khan ke. Hee, bui la hat, pikau la ai mui de. Ai, ki ase? Manu ba sai lo, kamuri le ki ase? Itu kuru ki ase? Nai, nai. Mas to ase ro, aiya. Phasi sa lagai le na. Ai, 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 ango ya. Aru upor. Ei thali dibi. Ya. Hoi. So guys, etia camp te ghurai na ase, olop rest kuri lobo. Camp bi bhal ase ro. Tapi. Awai. Kiman thuise dikhai dibo dei, guys. First ase, etia olop rest kurina jabo. Camera semera bi bhal para bonai kena. Bhat sabji ase koile toh pakai kena khumabo. Khai kena. Aji aise etu khan. Singi bi aise na. Yo, khan do. Pika ko. Ei, chalo, pika ase koile, chu chula bi. Ei, aji, etia thura etu ase. Aru thuru lise. So guys, maiko thik pra khai ase. Maiko etu kheti te pa laga. Etia maiko bichai na ase. Bishi bhag toh khaise de. Aru etia So guys, etia kekra thuri na olop pakai na khabo. Ena hoina olop khabole ase to, apni olop items olop dikhai dibo. Ki ki pakai na ase. So guys, sabi. Etu tu maiko ase, aru etu kiba ase, etu fencing pata, maiko, marcha, aru etu kuti kuti, aru etu kekra ase, aru etu maiko, etu thik khabole ase, rati ase. Etu cucumber na ki koi najane, aru etu okombe. King chilli ase. Aru etu khabole ase. Oi. To guys, start kuro. Arap jai bira. Ami ekla khabo na khushi khabo re. Koi, dibi. So guys, etia khura aise de. Kun kun ba last tak saise, bishi khushi paise aru ami khan bi enjoy pa saise koina hope kuri ase aru next time la video tu bhal para anibole try kuribo. To notun manu khan saise koile to subscribe kuri dibi aru support kuribole na pahoribi aru like kuribole na pahoribi. To kun kun para last tak saise etu khan ke bishi khushi paise. To etia khura aise, rasta gaise, to ami khan ke bi bhal para thakibi koina bhal para hope kuri ase. To etia khura aise, to kun kun para last tak saise bishi khushi paise, ki bisa ko to dukh bi paise, bishi dukh paise, etu olop rest lo, bishi dukh paise aru camera loa bi kile koile moi loise aru kekra bi moi thuise, to side bi moi marise, etu para bishi dukh paise hoile bi.